Berapa persen, Bos? Berapa persen, Bos? 85%. 25% hampir jadi. Ini masih ada kendala nih. Problem di kelistrikannya nih. Nah, ini di dalamnya. Kaca belum dipasang dan lampu masih mau tambahin warna hitam sini nih, hitam. Oke, sekian dari saya. Assalamualaikum. Ya, akhirnya 100%. Siapa yang anak-anak? Made in 5 by Narji. Itu modal